Það er yndisleg nærveru hérna. Það er alveg bara, maður er umvafin kærleika Guðs, maður finnur það. Mér langar til þess að tala við ykkur í dag, stuttlega, að vaksa í Guði. Og svona aðdragandinn að þessu er bara hreinlega mín glíma svolítið við Guð, út af því að við stöndum á mjög spennandi en jafnframt alvarlegum tímum. Og ég finn að Guð vill vinna verk í hjart okkar. Og kirkjan þarf að rísa upp. Hún þarf að rísa upp sem aldrei fyrr. Og hvað er kirkja? Kirkja er bara einstaklingarnir. Það er ekki þessi bygging, það eru við. Og það er bara svo mikið atriðinir að nú á þessum tímum sem við lifum á, að við setjum rætur okkar djúft og við leifum Guð að vinna í okkur það sem að þarf til þess að vilji hans ná fram að ganga. Og ég heyra amen. Þannig að við ætlum að lyfta upp höndum okkar og við ætlum að bara gefast upp fram fyrir Guði og þakka honum. Drottinn, ég bara lofa þig í dag. Ég þakka þér heila í faðir. Þú ert hér, drottinn minn, og þú vilt tala til okkar, drottinn. Gef okkur náð að heyra orð þitt og gera meira en það. Að breyta eftir því sem að þú segir við okkur, drottinn. Og ég byrði drottinn minn að taka það burt sem ekki á heima. Og drottinn viltu gefa okkur þessa dýrmætu steina, drottinn minn, sem er bara ávöxtur að kærleik samfélaginu við þig, drottinn. Einingar samfélaginu við þig, drottinn. Og ég byrði fyrir kirkju þinni, drottinn minn, að við mættum rísa upp sem aldrei fyrr. Að við mættum setja rætur okkar dýbra. Að við mættum bera mikinn ávöxt, drottinn. Því á þessum tíma sem við lifum á, þá munum við sjá ríkulega uppskeru. En það mun koma úr litlu sem engu. Því að það sem að drottinn minn fólk álítur vera mikið, það álítur þú ekki vera neitt. En þú horfir á hið smáa og segir þarna get ég unnið. Drottinn minn gefa okkur ná til þess að vera smá í augum heimsins. Halleluja. Í Jesu nafni og allir líðurinn sagði. Amen. Þannig að mér langar til þess að eins og ég sagði, ræða við ykkur örlítið í dag varandi vöxt í Guði. Og ég vil nú meina það að það er, hérna, þetta er bara lífsspursmál að vaxa í Guði. Og minnst allt og margir, ef ég á að segja bara alveg eins og er, veist, ég tala við töluvert af frelsu kristnu fólki sem að þekkir ekki biblíuna sína. Og það er aldrei, það er aldrei gott. Við eigum að þekkja orðvöðs. Og bara upp á það að við, hérna, bara lifa af og geta í rauninni halla sér upp á eilifum sannleik. Út af því að ég, veist, minn sannleikur í dag er eitt. Sannleikur minn á morgun, þú veist, það bara fer eftir hvernig mér líður hverju sinni. En það sem er svo stórkostlegt við orðvöðs er að þetta er óumbreytanlegur sannleikur. Og við getum staðið á sem sannleik. Veist, þetta er ekki bara einhver sannleikur, þetta er sannleikur inn. Og vitið það í veröld sem er stöðugt að breytast og hluti sem að mátti segja bara fyrir 10 árin síðan er banna í dag, veist, þetta er eilífur sannleikur sem þú getur hallaðir upp að. Þetta er lifandi orð og það er meira það, það er kröftugt og máttugt. Þetta er nefnilega okkar andlega fæða. Þetta er nefnilega brauðið sem við byggjum líf okkar á. Þannig að þegar ég er búin að vera svona glíma við Guð og ég hef hugsað, og hvað næst? Hvað viltu gera í okkur? Og þá finn ég Guð vera einhvern veginn að ég með tala þetta, við eigum að vaxa í honum. Vaxa bæði náð og þekkingu. En við eigum líka vaxa í trú. Og alltaf þegar við komum að þessu trú, hvað er trú? Trúin er fullvissa það sem menn vona. Sannfæringum þá hluti sem eigir auðið að sjá. Og þegar við erum trúið þá erum við rauninni, við þá trúum við því sem að við sjáum ekki. En trúin líka byggist á boðinni og boðinin byggist á orði Guðs. Og þegar við skoðum Nýja testamentið þá er það rosalega mikið verið bara að vitna í hluti í Gamla testamentinu. Það er bara verið að vitna í hluti af hverju því það er fyrirmyndin. Þurr Ísæðismanna til dæmis er hið náttúrulega og við vitum það að náttúrulegt andlegt er fyrirmynd af hinu náttúrulega. Þannig að fyrir Ísraelsmanna í hinu náttúrulega er andleg mynd fyrir okkur að göngu okkur með Guði. Ekki satt. Þannig að það er svo gott að spegla sig og ef við vitum þetta til dæmis ekki,
þá fattar fólk ekki hvernig það getur spegla sig í orði Guðs og hvaða raunverulega þýðir. Því að það hefur svo mikinn tilgang og hjálpar okkur svo mjög að eignast eitthvað dýrmætt í Guði. Þannig að ég vil byrja því að fara að tala þessum mann sem að kallaði faðir trúarinnar. Hver var það? Abraham, akkurat. Ok, við ætlum að fara í fyrstu Mósebók og í 21. kafla. Og það stendur svo að Sara var þunguð og fætti Abraham, son í elli hans, þær mundir sem Guð hafði heitið honum. Abraham nefndi soninn sem Sara ól honum Ísak og hann umskar Ísak, son sinn á 8. degi, eins og Guð hafi boðið honum. Abraham var 100 ára þegar hann fættist Ísak, spáði því þessu. Veist, hann var búin að lifa með þessu lofarið í öll þessi ár. Hann myndi vera faðir, þú veist, margra, já bara, þú veist, það var ekki hægt að telja niður hans. Og Sara sagði, Guð hefur gefið mér hlátusefni. Hún var löngu farin á breytingaskeiðið og var löngu hægt að geta eignast börn á þessum tímapunkti. Hver sem heyri þetta mun hlæja með mér? Hún bætti við, hver hefði sagt við Abraham, Sara mun hafa barn á brjósti, samt hef ég fætt honum son í allir hans. Son er Guð, hann er stór og hann er mikill. Og vers númer 8, sveinninn dafnaði og var vaninn á brjósti. Þann dag er Ísak var vaninn á brjósti, gerði Abraham mikla veislu. Sá þá Sara son Hagar, hinnar egypsku, sem hún hafði fætt Abraham að leik. Já, og sagði við Abraham, rektu burt ambátt þessa og son hennar, því að ekki skal ambátt sonurinn taka arf með Ísak syni mínum. Það alveg að búið. Það lesa aðeins lengur. Abraham fjalli þessu orð mjög þungt vegna sona síns. En Guð sagði við Abraham, lát þér ekki falla þetta þungt vegna sveinsins og ambáta þinnar. Öllu sem Sara segir skaltu hlýðnast. Því að afkomandi þínir munu vera kendi við Ísak. En ambáta soninn muni einnig gera þjóð því að hann er afkvæmi þitt. Abraham nefnilega var ótrúlega merkilegur maður. Ísaksmenn tala mjög mikið faðir Abraham. Hann var faðir trúarinnar. Hvað var það við Abraham sem að var svona merkilegt? Mér finnst það svona þegar maður horfir á gamla testamentu og svona þessi stóru póstar, þessi miklu menn, að þá er það náttúrulega Mósi, andlega Jósua, það er Abraham, það er Davíð. Davíð var náttúrulega með hjarta eftir Guðs hjarta, en hvað var það við Abraham sem að var svona ótrúlega magnað? Hvað gerði Abraham sem var svo ólíkt öðrum? Af hverju er hann kallaði faðir trúarinnar? Hann treysti Guði og hann hlusta ekki bara á orð hans, hann gerði eins og Guði bauð honum. Og stundum var það bara þvert á hans eigin vilja. Og við búum í þjóðfélagi sem að upphefur egoið. Við erum að reyna að vera klárust og best og ég veit ekki hvað og hvað og hvað. Og við í rauninni setjum á stall fólk sem er með alveg óbóstlega mikið ego. Egoið er endalaust upphafið. En Guð segir, til þess að nálgast mig þá þarf það að læra auðmýkt. Auðmýktin er vegur að drottni. Og það sem Abraham kunni er þetta, að auðmýkja sig undir orð Guðs. Framar hans eigin tilfinningum. Og vinir, það er vöxtur. Það er ekkert mál að lofa Guð á samkomum þegar þú ert með gæsóðu og allt gengur upp á við. En það er öllu erfiðara að lofa Guð þegar himnarnir eru smeyr. Þegar það er bara kalt í kringum okkur. Þegar það er erfitt að vera til. Þá er erfitt að lofa Guð. En í Guði þá eru þessar vogaskálar. Það eru upphefð, en það er líka auðmýkt. Og málið það upphefðin hefur svo mikið með það að gera að það sem er sjáanlegt. En auðmýktin
býr til karakter. Auðmyktin er í rauninni karakterinn og Guð vill eiga við karakter okkar. Það er það sem Abraham hafði fram yfir annað fólk á þessum tíma. Hann auðmykti sér undir Guðs vald og hönd. Og ef við mættum bara gera það öll, þá væri staðan öðruvísi. En við lesum þessa frásögn. Þarna er Ísak fæddur, drengurinn sem hafði fyrirheitið og þau voru búin að bíða og þau voru búin að bíða. Og hvað gerum við þegar við erum að bíða eftir lofvörðu Guðs? Við þurfum svolítið að hjálpa Guði. Það er það sem að þau gerði. Guð er ekki alveg með þetta tæru, hann veit ekki alveg hvað hann að gera, ég ætla pínlítið að hjálpa hann. Við bara reddum þessu drottinn, ég er ekki orðin óleitt, hugsaði Sara. Og hún ákvað að taka málinn í sína eigin hendur og sannfærði Abraham það að hann ætti bara eignast barn með annari konu. Akkurat, þvílík heimska. Ég meni að þetta getur virkað í smá stund en þið sjáu það bara, it's catastrophe waiting to happen. Þetta er ekki gott. Nefnilega situr uppi með afleiðingar. Og það ekki oft svo að við tökum einhverja ákvörðun sem byggt á einhverjum mannlegum tilfinningum eða og við þurfum einhverja lausn í þetta mál. Og þá bara, jafnvel flýtum við okkur að einhverju niðurstöðu og við kostum til hendinni. En Guð er alvaldur. Hann veit allt. Og hans ráðsáletun, hans plan er alltaf fullkomið. En þegar við blöndum við okkar plani, að þá yfirleitt fara hlutirnir þangað sem þeir eiga ekki að fara. Og það sem að gerist hér er að þau sitja uppi með afleiðingar. Drottinn var búinn að lofa þeim syni. Það tók töluvert langan tíma. Og það er yfirleitt þannig með drottinn. Okkur finnst hann yfirleitt koma aðeins og seint, en hann samt kemur á réttum tíma, vinir. Hann er með tíma til þess að opinbera dýrð sína. Og það er yfirleitt þegar við getum ekki hrósa okkur sjálf af hérna kraftaverkinu. Hann notar þannig aðstæður. Þannig að það fara ekkert á milli mála, það er hann sem er að vinna. Og það sem að gerist þarna er að þau sitja uppi með afleiðingar. Þau gerðu mistök. Og það er rosalegt að sitja uppi með afleiðingar út af því að það var alveg skýrt. Hann, Ísak, var sonur fyrirheitsins. Og hvað gera bændur þá? Það er sonur. Og Sara, sem í rauninni kom þeim í þetta vandamál, nota bene, hún sannfærði Abraham að þetta væri góð hugmynd. Og þarna var bara sonur hans komið, að þið getur rétt ímyndað okkur, hann bar tilfinningar til sonar síns. Eins og við myndum öll gera. En þetta var ekki leið Guðs. Þannig að Abraham leitaði Guðs. Og það er kannski fyrsta atriði. Vinir, í svona kringustæðum, þá verðum við að leita Guðs. Hvað er Guð að segja? Hvað hefur Guð sagt? Og Guð sagði við hann, gerð það sem að Sara býður. Og ég er alveg samfærum það. Það kannski stendur ekki nákvæmlega, þú veist, orðaskipti þeirra, en þið getur rétt ímyndað ykkur. Abraham öruglega með alls konar tilfinninga gagnvart þessu. En það sem er svo magnað við Abraham, sem að við getum tekið okkur til fyrirmyndar, það er það að auðmyggja okkur undir það sem að Guð hefur sagt. Og gera það sem að Guð boðar. Og það sem að gerist er að Hagar og Ísmael, þau fara. En Guð samt sá fyrir þeim, það stendur síðar í textunum að hann sá þau. Og þetta hefur búið til rosalega mikla spennu til þessa dags. Þegar við erum að tala Ísak, er hérna Ísælsmenn, forfæðir Ísælsmanna. Ísmael er forfæðir múslima. Og við erum að tala það er rosoft mikil spenna þarna á milli. Hugsið ykkur hvaða aflengar það hefur að fara bara ekki eftir því sem að Guð segir. Að blanda okkar eigin. En enga síður þá
passa þig við upp á sonans. Hann sagði við hann, ef við lesum þetta, en andbátarsoninn muni einnig gera þjóð því hann afkvæmið þitt. Hann nefnilega miskunnsamur. Hann yndislegur. Og jafnvel þegar við erum búin að taka ykkur ákvarðanir sem eru kannski ekki í vilja Guðs, þá hann samt miskunnsamur. En það ekki hægt að blanda þessu tvennu saman. Og vinni, þegar við förum að vaxa í Guði, að þá fer hann fram á það að við í rauninni aðskiljum okkur frá alls konar hlutum. Og það sem að við sjáum í þessum texta aðskilnaður. Við sjáum mynd upp á aðskilnað og það má eiginlega segja að þetta sé fyrirmynd upp á hold og anda. Þetta eru tvær þjóðir og vinir í mínu hjarta og í þínu hjarta eru tvær þjóðir. Og við þurfum að aðskilja okkur frá annari þjóðinni. Það mjög mikilvægt. Þannig að aldrei láta neitt segja ykkur annað en að það þurfa að vera aðskilnaður. Biblían talar að í gegnum umskurn þá gerir Guð sáttmála við mennina. Við vitum það í Nýja testamentinu að þá umskurnin ekki eins og að gera á þeim tíma. Heldur hefur hann með umskurn hjartans að gera. Og það sem að eiga sér stað hér, vinir, umskurn. Það aðskilnaður. Og ef að það verður ekki þessi aðskilnaður, vinir, ef hann fær ekki að hreinsa burt það sem fyrir, þá myndi aldrei bera þann ávöxt sem að Guð hefur ætlaður að bera. Það málið. Og hann samt miskunnsamur. Við gerum öll mistök. Við veljum alls konar vitleysu og hann elskar okkur samt. En auðvitað eru afleiðingar. Það málið og fólk gleymir því ofta tíðum. Þess vegna vil ég segja við fólk, passið ykkur út af því að það eru afleiðingar. Vinir, þegar Guð eiga við mitt hjarta, þá hann að fara fram á það að ég sé ekki sama manneskjan ég var fyrir ári síðan. Hann þráir að sjá mig vaxa og dafna og verða allt það sem ég á að vera. Vinir, og kirkjan má ekki vera eins og lítið barn sem alltaf á brjósti. Hann nefnilega nákvæmlega gefur allt til þess. Hann gefur okkur, vitið það, aftur og aftur tækifæri til þess að nálga sig. Og það sem að meira vinir, við munum öll standa frammi fyrir því að þurfa að taka þessi ákvörðun. Að fylgja holdinu eða fylgja andanum. Og málið það. Ef þú segir, nei, það hefur aldrei komið fyrir mig, ég hef aldrei þurft að taka þessa ákvörðun, það ekki rétt. Ef þú tekur ekki þessa ákvörðun, þá verður ákvörðunin tekin fyrir því. Þá tekur holdið yfir og það fer ekkert á milli mála. Það taumleysi, það alls konar hluti sem ávextir af því. Og vinnur í dag að þá ber okkur sem kristinni kirkju að taka breytingum. Að vera ekki bara heyrendur, heldur vera líka gjörendur. Að leifa þessari umskurn hjartans að eiga sér stað. Það svo mikilvægt. Og vinir, Guð er að vekja fólk. Ég að tala við fullt af fólki sem bara búin að vera bara eiginlega að liggja við göturnar. Finnur það ekki? Það margt að gerast í Guðsíkjunni. Þið kannski sjá það ekki hér á samkomu. En ég að segja ykkur, fólk að vakna upp. Því að fólk veit hversu mikilvægum tíma við lifum á. Og vinir, tíminn styttist. Og við erum að sjá alls konar tíman að tákn vera allstæðar í kringum okkur. Drepsóttir, stríð og annað. En vitið það, með því eru líka gríðarleg tækifæri. Að upplifa þessa, þú veist, Guð eiga við hjart okkar. Því að við eigum ekki að vera þau sömu við vorum fyrir 10 ára síðan. Ég á að hætta að gera alls konar hluti, meðal annars að enda setningar fyrir alla. Sem ég virðist aldrei ná. Ég alltaf að enda setningar, minnst að tala hægt. En veitir það, það eitt af þessu sem ég þarf að læra að krossista. Það alls konar hlutir í mínu hjarta sem að ég verð að breyta. Bara upp á það, bara fyrir okkar hjónaband. En líka upp á Guðsíki og þess að setur hann í okkur, þeist, okkur í aðstæður
Og við spyrjum oft, býtu, af hverju svona mikilvægt að koma saman? Af hverju komið svo mikið gegn kirkju Guðs að við söfnum saman? Það eitthvað sem gerist þegar við söfnum saman því að það komið bara alls konar árekstrar, óþægindi. Það svo nauðsynlegt og fyrir utan það, við erum svo miklu öflugri í einingu. Og þegar ég næ sigri í Guðsríkinu og ég blessa þeim með þeim sigri, að þá blessast þú og það hefur áhrif að þig með samhætti. Ef ég að klúðra einhverju og ég kem til mömmu, ég kem til Guðmundar og Siggu eða einhver aðra, einhver annara. Og ég færi fram, þú veist, bara stend í sannleika. Þá bara svo gott að geta speglas í öðrum og hvað Guð að gera í öðru fólki. Það það sem að við verðum að eiga. Og þess vegna kallar Guð Ísraelsríki söfnuð. Og það svo mikilvægt að við komum saman. Það eitthvað sem gerist þegar við komum saman í einum anda. Það gerast góðir hlutir, líka erfiðir hlutir. Og vitið það, ég bara segi ykkur, gott dæmi þvist, göngunum með Guð til dæmis hjónabandið. Hjónaband ekkert annað en veist, kraftaverk. Nei, það það. Í hjónabandi þá þurfa tveir einstaklingar að vaxa. Þeir þurfa að þroskast. Annars gengur hjónabandið ekki upp. Og ef að annar aðlinn neitar að þroskast, þá getum við alveg ímynda okkur hvernig það endar. Það endar ekki vel. Ef að tveir einstaklingar ekki tilbúnir að þroskast, þá mun hjónaband ekki lifa. Þess vegna hjónaband kraftaverk. Hjónaband sem að gengur upp kraftaverk. Það leið Guðs til að eiga við hjartað okkar. Og þvílíkt og annað eins. Ég skal alveg segja ykkur það, ég búin að segja það áður. Ég þurfti miklu meira að breytast heldur en Alli. Það alveg þannig. En Alli þarf samt að breytast. Ég varð að segja þetta Alli. En ég samt meira. Það bara þannig líka. Halleluja. En það þarf að vera aðskilnaður. Og vinir, þarna skilur svolítið á milli fix og ófix í þessum aðskilnaði. Guð nota nefnilega óþægilega kringustæður til þess að færa fram aðskilnaði í okkar lífi. Hann Guð hæðarinnar, en hann líka Guð dalsins. Við kynnumst nýrri hlið af Guði í dalnum. Við kynnumst honum með nánari hætti þegar allt gengur ekki upp í okkar lífi. Það þannig. Og við erum í stað þess að mögla, kvart og kveina að þá bara svo mikilvægt að taka út þroskan. Og mér ofta tíðum Íslendingar líkjast Ísraelsmennu svolítið mikið. Við erum svolítið svona harðsvíraði líður. Við látum ekki beygja okkur. Út að við höldum að það sé eitthvað slæmt. En það nefnilega lýi. Og það nefnilega máli það, vinir. Í ríki Guðs, ef þú bara auðmikið þig, þá mun að lyfta þér upp. Það akkurat öfugt við það sem við sjáum í heiminum. Það fyrst alveg glansmynd og svo fólk tekið niður. En Guð þannig að við þurfum auðmikt og svo lyftir hún okkur upp. Og þetta frábært. Þetta fæði fram ekoleysi í okkar lífi og ekki veitir af. Allt í henni þetta ég mig frá mér til mín. Það þarf að krossvestast. Og allt í henni fyrir við að vera meðvitaðri bæði Guð, hvað Guð að segja, og eins líka bara hvað að gerast hjá öðrum. Þegar við krossvestum holdið með ástríðum þess og gindum, að þá gerist eitthvað á göngunum með Guð og það svo mikið frelsi í því. Að vera ekki uppfullur af egoi, að vera ekki uppfullur af eigin plönum. Það stórkostlegur leyndardómur og það ekki til neitt betra. Halleluja. Þannig að hann er uppefð, en hann líka auðmýkt. Og vinir, þegar við blöndum sama okkar vilja og hans vilja, þá kemur það aldrei neitt rosalega vel út. Ég hef alveg fengið að reka mig á það. Hans vilji alltaf betri en okkar vilji. Það þannig. Og við þurfum að velja. Hefði Ísmael
haldið áfram heima. Hvernig hafði það endað? Þetta eins og Sara sagði, og Guð sagði við Söru, Ísak fyrirheitið. Hefði hann verið áfram heima, hefði hann ekki aðskilið sig frá. Hvernig hafði það endað? Abraham hefði reynt að setja fyrirheitið yfir og báða sinna. Ég meina þetta var eldri sonurinn. Hann hefði átt að blessa hann. Þetta hefði skapað alveg ótrúlega flækju og fyrirheitið hefði sennilega með þeim hætti ekki náð fram að ganga. Það málið. Þannig að það bara svo mikilvægt vinir að þegar Guð talar og þegar hann býður okkur herðu, þetta verður að víkja. Að við bæði heyrum rödd hans og bara förum eftir því sem hann segir. Út að það fyrir okkar blessu. Hann sér mun lengra en okkar augu. Hann sér hluti í okkar framtíð sem að við gerum okkur enga grein fyrir. Hann með viskuna. Má ég heyra með hann? Halleluja. Það þarf aðskilnaður. Amen. Takk Jesús. Ef ekki bara fara í Efesusbréfið, hvernig væri það? Halleluja. Förum í Efesus og frá honum svo gjöf komin að sumir eru postular. Sumir eru spámen. Sumir trúboðar, sumir hirðar og kennarar. Þeir eiga fullkomna hinu heilugu og láta þeim þjónust í té. Athugið þetta, þeir eiga fullkomna hinu heilugu. Þarf að fullkomna hinu heilugu. Erum við ekki bara fullkomin? Nei, við erum bara langt frá því að vera fullkomin. Þetta svona eilíðarprósess. Það þarf nefnilega fullkomna hinu heilugu. Og láta þeim þjónust í té. Líkama Krist til uppbyggingar. Þanga til að við verðum öll einhuga í trúnni og þekkingunni á syni Guðs. Verðum full þroska og náum vaxtar takmarki Krists fyllingar. Þannig að það verið að tala þroska og það verið að tala vaxtar takmark Krists fyllingar. Það þýðir það að það eitthvað ferli sem í gangi, ekki sagt. Þetta tekur tíma. Og hefur með það að gera að við séum meðvitið það, auðmyggjum okkur undir það. Og við gerum það sem að við höfum boðað. Við eigum ekki að halda áfram að vera börn sem hrekjast og berast fram og aftur að hverjum kenningar vind og tæld af slægum mönnum með vélabröðum villunar. Ég vil aðeins koma inn á þetta. Það svo margt í umhverfi okkar og jafnvel í fjölmiðlum sem er verið að reyna að segja eitthvað sannleik. Það allt í hennu allt breytt og það má ekki segja hlutina, sumt má bara ekki orða lengur. Og vitið það, þetta bara beinlíðis hættulegt. Þetta býr til hættulegt umhverfi. Við þurfum að passa það að láta ekki, þið vitið, láta slæga menn eða bara það sem við lesum, að trúa öllu því sem við lesum. Og jafnvel í því sem verða bera á borð frammi fyrir okkur. Við þetta svo margt í gangi sem er bara andkristilegt. Og heldur betur, og við eigum ekki, vinir, við eigum ekki bara lesa yfir og vera ekki með neina gagnrýna hugsun. Við eigum að vera með gagnrýna hugsun. Og veitir það að það hættulegt það sem eiga sér stað núna. Þú heyri bara eina rödd, eina ríki skoðun, eila öllum málum. Annað bara kallað hatus orðræða. Þannig að það ekki upplýst umræða neitt, þú veist, svo marga hluti. Og veitir það að við verum að passa okkur, að láta ekki hrekja okkur til og frá. Ef við þekkjum ekki orðvöðs, þekkjum ekki hvar við eigum að standa, og erum þetta tré sem að bara flöktir til og frá og jafnvel rifið upp með rótum, þá þetta að segja okkur hvað sem er. En það á ekki að vera hægt. Við að standa á eilifum sannleik og við ekki að láta hrekjast til og frá á hverjum kenningavindi eða því sem við heyrum. Það bara ekki þannig. Má ég heyra amen? Amen. Við að ekki halda áfram að vera börn sem hrekjast og berast fram og aftur á hverjum kenningavindi tæld af slægum mönnum með vélabröðvillunar.
Við eigum að ástunda sannleika í kærleika og vaxa í öllu upp til hans sem höfuðið, Kristur. Þannig hér kemur svo skýrt fram að við eigum að vaxa. Og þegar Guð að láta okkur vaxa, þá þarf hann að hreinsa greinarnar. Það margt við greinarnar okkar sem að þarf bara hreinlega að hreinsa. Ég tala áðan óþolinmæði, klára setninga fyrir alla. Það svo margt annað sem að Guð þarf að eiga við í mínu lífi. Og það sama gildur okkur öll. Og í staðinn fyrir að berja hausnum við stein og bara nei, ég ætla að vera svona. Ég ætla ekki að breytast. Leifum kærleika Guðs, leifum augum Guðs að koma inn í líf okkar. Leifum honum að hreinsa það sem að þarf að hreinsa. Leifum honum að búa til aðskilnað það sem að þarf að vera aðskilnaður. Þá að vera munur á okkur og heiminum. Þá að vera heilaleiki. Því að samfara yðrunni þá kemur breyting. Og við höfum kannski ekki lagt nóg mikla áherslu að það vinir. Við eigum að breytast. Þegar við heyrum orð Guðs að við séum ekki bara heyrendur, að við séum raunverulega gjörendur. Þannig byggist kirkjan upp og verður það sem hún á að gera og gengur inn í fyrirheitið. Þegar þessi aðskilnaður hefur átt sér stað. Halleluja. Það að ná þessi í dag? Já, gott. Það gott. Já, amen. Takk, Jesús. En Guð hefur allavega verið að eiga við mitt hjarta. Og fyrir mér aðskilnaður eiga sér stað. Akkurat núna. Já. Og ég ætla bara að leifa honum eiga sér stað. Ég ætla að hætta að standa mót honum. Þetta bara það sem að Guð þarf að gera til þess að ég komist upp á þann stað sem ég þarf að vera. Og Biblían talar að við eigum að vera eins og fórn og altari Guðs. Það ekkert aðlandi tilhugsun að vera ykkur fórn. En það samt svo ótrúlega blessað. Og ég skal alveg segja ykkur það. Út af því að við höfum verið fórn og altari Guðs varandi okkar hjónaband, þá lifum við alveg yndislegu hjónaband í dag. Þetta hefur með það að gera að við leifum Guð á okkur. Við leifum Guð að eiga við líf okkar. Við þurfum að gera það varandi sískin okkar, hvernig við komum fram með annað fólk. Við þurfum að leifa Guði að eiga við okkur og vera þessi fórn og altari Guðs. Leifa þessum aðskilnað að eiga sér stað. Önnur leið, vinir, það að iðrast. Við þurfum að iðrast, við þurfum að horfa og ég búin að vera að horfa svolítið yfir farin við núna undarfarið og bara Það eru margar ákvarðanir sem ég hef tekið sem eru ekki endilega góðar. Og veitir það, ég bara í því, ég bara svona, ok, þetta þarf ég að laga, þetta þarf ég að breyta og ég finna bara að Guð að fara fram á það við mig að ég seti rætur mínar djúft. Að líka að uppfræða líkamann. Það er mjög mikilvægt, vinir, að við sem líka með Guðs að við vitum hvað rétningin kennir. Og við þurfum að taka orðið sem steikt í eldi og við þurfum að borða það allt. Biblían kennir það. Þeir áttu að borða allt lambið. Það var steikt í eldi, það var ekki soðið. Það var steikt í eldi sem hefur með eld Guðs að gera. Halleluja. Og við þurfum að borða það allt. Halleluja. Rísum á fætur. Já. Vistu það er eitthvað svoleiðis í gangi. Komdu, segðu þetta í mikrofoninn. Þú ert að horfa með augun trúarinnar. Trúin er samfæringu þá hluti sem ég er auðið sjá. Og í henni að fullisa það sem er eigið auðið að sjá. Og það sem þegar þú sér svona hluti í þín lífi, þá ertu búin að sjá með augum Abrahams. Og í henni að trúin er fullisa það sem er vona. Já. Samfæringu þá hluti sem eigi eru auður að sjá samfæringin komin í hjartaðið og þar að leiðandi ertu að eignast trú Abrahamsinn í hjartaðið og það sem Abraham sá hann sá Jesu Krist á krossinum þegar hann fór með Ísak upp hann horfði fram til krossins og í hérna og það sem þú ert að sjá það er það, þú ert að sjá hann í framtíðina
með augun trúarinnar, hvar þú verður? Ja, það eitthvað í gangi, ég get alveg sagt ykkur það. Amen. Bara lútum að söfði, komið inn til mér, endilega. Drottin mig bara komið fram fyrir þig. Drottin, ég bara blessa þig í dag. Drottin, ég þakka þig fyrir aðskilnað. Ég þakka þig fyrir, drottin minn, það verk sem að þú ert að vinna. Ég þakka þig fyrir að drottin minn að við erum ekki þau sömu og við vorum fyrir ári. En við erum ekki ennþá þau sem að þú vilt að við verðum, loka útkoman. Og drottin, við gefum okkur undir þína voldugu hönd. Og ég byrði drottin, viltu eiga við hjart okkar. Hverjum og einum hér í dag, viltu eiga við hjart okkar. Og ég byrði um að fyrirgefa okkur. Og ég byrði við drottin um að hreinsa hug okkar af því sem að trufla okkur. Það svo margt í umhverfinu sem að getur bara trufla okkur og teki fókusin af þér. Og drottin, ég byrði drottin að gefa okkur eyra sem heyrir. Og ef að það of mikið í umhverfi okkar sem að trufla okkur, gefa okkur ná til þess að einfalda lífið. Að við búum til stað, að við búum til pláss fyrir þig að tala til okkar. Og drottin, ég byrði Jesús að við mættum hætta að vera eins og lítil börn, heldur að við mættum vaksa upp til höfuðsins með Kristur. Halleluja, að við mættum vera rísa eins og borg. Eins og hús sem bara full smíða, drottin minn. Ekki bara með eitthvað grunn, heldur full smíðað hús. Halleluja. Og drottin, ég byrðum að gefa okkur auðmýkt, drottin minn, til að taka afstöðu. Ekki endilega með því sem að flestir segja sig sannleikur, heldur það sem að sannleikur. Að við tökum afstöðu með þér. Þú tókst afstöðu með okkur á krossinum. Þú frelsaðir okkur á krossinum, drottin minn. Og í dag þá tökum við afstöðu með þér. Drottin, ég byðum að eiga við hjart okkar og byða að eiga við hug okkar og gefa okkur ná til þess að hlaupa eftir þér. Sleppa öllu öðru. Veri ekki með einhverja hjákvöði eða hluti sem að trufla okkur og halda fyrir okkur vöku jafnvel. Heldur að við horfum bara á þig, drottin, og ekki á neitt annað. Setjum augun á þig. Og ég bið drottin minn fyrir nýju upphafi í líf okkar, drottin. Nýjum tækifærum, drottin. Nýri byrjun, Jesús. Hírabashikirabasík. Og drottin, ég bara tala þá og þú ert að tengja saman fólk sem hugsar á svipuðu nótum, drottin minn. Þú ert að tengja saman, drottin minn, lim á líkama. Gefðu okkur kærleika til náungans. Halleluja.